Vakauqeti koya ena yakavi nikua. Na yakavi nikua. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou. Keimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na bula na Kalou. Na bula e soli wale. Vinaka vakalevu na icegu ni bula na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, keimami lako vata mai eke na Kalou ena vuku ni dua ga na yaca, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na kauveilatai, vinaka vakalevu na Kalou na veivakabulai mai na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu na dra keimami a voli mai kina na Kalou Turaga. Tani mai na makete ni valavala ca na Kalou Turaga, ki na loma ni nomuni matavuvale me keimami lewe ni nomuni matanitu na neimami Kalou na yakavi nikua. Vinaka. Na sokalou vua na Kalou na yakavi nikua. Dolava na yalomu vua na Kalou. Na lagata vata na sere na biutaki keda kina o talatala Sai na yakavi nikua. Dolava na yalomu, sova na yalomu vua na Kalou. O, io, Turaga. yalo yadudua cabe mai nomuni vale. Duidui ni veika keimami dui kauta mai, duidui ni veika keimami lako curuma. E Tamaqu na Kalou, keimami vakavinavinaka ni keimami kauta donu mai vei kemuni. Kemuni na wali ni neimami leqa, kemuni na neimami Kalou dau ni veivakaukauwataki na gauna ni dredre, ni dau veisotavi na gauna ni lako curumi kina na dredre na Kalou, na vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami na lesu na yakavi vinaka nikua. O ni na veitalevi vei keimami, vakarautaka na qele ni yaloi keimami. Vakarau ni yaloi keimami, me keimami na ciqoma na nomuni vosa na Kalou. Tamaqu, me kakua ni keimami ciqoma wale ga, me keimami na tugana ki na mata ni yaloi keimami. Me na ka ni bula, me na kakana ni bula tiko ki na neimami bula vakayalo. Tamaqu, me keimami na lako tiko kina na neimami kabasi tiko. Me na neimami dusidusi tiko na Kalou, me na neimami lako vata kei kemuni na yakavi. Vinaka vakalevu na Kalou na veivuvale yadudua na Fijian community. Cabori vei kemuni na Kalou. Keimami sa veinanumi tiko ga na masu na Kalou, na yalo oya na Kalou, na yalo beka se reject-taki kemuni tiko na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni na yaco na gauna o ni na veitalevi, ni o ni na veilesuvi ira na Kalou. Vei ira na vuvale era lako curuma na dredre, era lako curuma tiko na mosi. Vinaka vakalevu na Kalou ni o ni na veisotavi. Vinaka vakalevu ni o ni na veivakaukauwataki tiko na Kalou. Ena bogi vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na Kalou na itikotiko vinaka qo e Hay. Vanua cava keimami veimaliwai kina na Kalou. Me keimami cina, me keimami rarama tiko na vanua keimami bula voli kina na Kalou. Tamaqu, me na vakalesui dua na yalo, me na lesu vei kemuni. Ni na lesu mai na Kalou, me keimami na vakaivotavota na nomuni matanitu ena yakavi vinaka. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na community, ni Fijian community na Kalou, vei iratou na veiliutaki, vua na iliuliu ni president ni Fijian community na Kalou, vei iratou na kena komiti, vei ira na lewe ni Fijian community yadudua. Na Kalou, keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni, me keimami liutaki tiko vakadodonu. Tamaqu, ni o ni sa veiliutaki tiko ena nodra bula na bogi vinaka. Vinaka vakalevu na soqoni keimami sa vakarautaki kina qo na Kalou. Cabori tiko vei kemuni na yakavi vinaka nikua. Keimami vakadinadinataka ni keimami tamata ivalavala ca, tamata lako sese e matamuni na Kalou. Ia keimami gadreva tiko ga nomuni Yalo Tabu me veivakaukauwataki tiko ga, me liutaki keimami tiko ga na neimami lakolako ena bogi vinaka nikua. Vakalesuya tiko ga vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni tiko ga. Na masu ga ena yaca talei, na yaca ga ni loma ni tekoteko, keitou kila ni sega ni rawarawa. Vinaka vakalevu na Kalou levu na Yalo Tabu, na nomuni veivakararawa, na veivakaukauwataki, veilele kina na so na noda bula. Rawa keimami rawata tiko kina na bula ni veilomani se ko na veilomani ni vuku na keimami sa kana vakani ka vakania na nomuni vosa. Aleluya. Na nomuni vosa e dina kina vei keimami, rarama kina neimami sala. Turaga, vinakata na lesoni ni dolava ki vei keitou ena siga nikua. Ni sa dodonu mo ni keimami vakaroroma ka me keimami dolava na matai keimami vakayalo, me keimami kila na inaki ni lomamuni kina neimami bula, Turaga Jisu. Sega vei keitou na kaukauwa, keitou sa kerea vakalevu na veivakaukauwataki. Qasenivuli ni dau tuberi na Kalou levu na Yalo Tabu. Io. Ni curu mai na neitou Kalou, ni damudamu ni curu mai na neitou bula. Ni tuberi keitou yani na ilakolako, tawa kilai tu na matai keitou. Keitou kila ni keitou sega ni rawata ni vale, ni vale vakatamata. Sa vakararavi mai vei keitou. Vinaka. Vinaka vakalevu Turaga. Thank you, Jesus. Keitou masu. Vinaka vakalevu na nomuni Jisu. Tuberi keitou ena nomuni sala. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga. Vakarau me keitou dabe rogoca na nomuni vosa. Keitou kila na Kalou ni sa vakarau Jisu. Na yaloi keitou, keitou ciqoma. Mani vakacava na veigaunisala o ni na tukunikataka kina na dina ni nomuni vosa. Kei na veika keitou vakarautaka kina na yaloi keitou eso na nomuni veidusimaki na Kalou ena lauta, ena mosita na neitou bula. Jisu. Turaga Jisu, ni tuberi keitou, keitou marau, keitou marau. Ni sa vakatubu bula na neitou bula, ni keitou sa vinaka vei kemuni na neitou bula. Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ni rogoca na neitou masu. Jisu. Vakatusa na keitou tamata vulavula. Io. Tamata ivalavala, kerea na Kalou ni vosoti keitou. Oh, thank you, Jesus. Mai keitou ena nomuni Jisu. Vakavinavinaka. Jisu Karisito na neitou Turaga sa yaco me neitou. Amen. Amen. Turaga, masu Turaga. Mai, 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 mai. Vakavinavinaka kina nomuni. Mai, mai, tu. Mai, mai. Sega mai vei keimami, siga oqo, kakana e rauti keimami. Rogoca mada neimami ivalavala ca. Ka keimami sa vakacaucau o ira era sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na vere, ka vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kaukauwa, kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Emeni. Da kidavaka mada na Kalou na Yalo Tabu, sa tiko oti vata kei keda na yakavi nikua. Kerea da vakasausautaki koya. Tiko vata kei keda na yakavi. Praise the Lord. Da kidavaki rau na tamata ni Kalou, Talatala Jo vata kei Talatala Tusai. Rau bulabula vinaka. Rau tiko vata kei keda na yakavi nikua. Kidavaki tale ga o ratou na marama. Bulabula, marama kaukauwa, marama qaqa ni Hay. Tiko vata kei kedatou na yakavi nikua. Ra tina tu. Praise God. Ra liga kaukauwa tu ni veimaroroi vei keda na yakavi nikua. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na yakavi nikua. Kidavaki tale tiko ga o Jerry, sotia o Jerry. Kidavaki tiko o Jerry na yakavi nikua. Vakavinavinakataka na Kalou, na Kalou Jerry e kau tiko mai na yakavi nikua. Rawa ni tou mai dabe, me da tou mai sokalou vata tu vua na Kalou. Ni da lako mai vua na Kalou, dau kauti keda mai na Kalou. Ya na Kalou ni Kalou mai vei keda. Ni Kalou, lailai nomu gadreva na Kalou, e levu nona gadrevi iko na Kalou. Me vukei iko, tara cake nomu bula na yakavi nikua. Praise God. Na Joni wase 4 tikina e 24. Tukuna vaqo o Jisu vua na marama ni Saika, a yalo na Kalou. Koya sa via lotu vua, me lotu vakayalo vakaidina. Dua na vosa qai tukuna vaqo o Jisu vua. Na wai oqo ni o na gunuva. Tukuna vaqo o Jisu, na tovure mai ki temu na veimata ni uciwai. Praise God. Vakacava na mata ni uciwai ni bula e tiko qori vei iko? Ya na Yalo Tabu ni Kalou. Dau lako mai kina na joy. Sega ni dau lako mai kina na marau vakalialia e caka vuravura. E lako mai kina na joy. Ya ni tiko na Yalo Tabu ni Kalou na yakavi vinaka nikua. Vakacava nomu lako mai na yakavi vinaka nikua? Bibi na yagomu, batabata, so na gauna via soli ulubale. Praise God. Ia ni bula na Yalo Tabu i yalomu, na joy ya, e vakacava na dredre, e vakacava na ka e yaco, na joy ya ni kau tiko tu vakamalua, o cabe, o siro, o cabeta na veiulunivanua cecere, sega ni rawa ni yacova rawa na tamata na ka ya na vanua o cabeta. Baleta na cava? Ya na Yalo Tabu ni Kalou, na joy e tiko i yalomu na yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Au kerea tale mada ni dou sere, talatala Tusai, na yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Dou laga mai, laga mai. Kila vuravura ni sota vaqo, era sota vaqo na sere ga. Praise God. Era vasosa na veiyasa ni koro qo na sere ga. Vakacava o kedatou, kedatou na via mata ni uciwai ni bula. vosa ko ni sa vakarautaka oti tu vei keimami rogoca. Me vukei keimami, me vakananumi keimami tiko na Kalou ni dua na bula keimami nanamaki tiko kina. Yes. Sa tara vakalevu na Kalou na draki, na bula na kaukaua. Vinaka vakalevu na Turaga na Yalo Tabu na qasenivuli levu na dauniveituberi na vu ni ka dina. Ni vosa vei keimami na Kalou. Io. Me kakua ni dua e suka tale wale. Me keimami suka i ke, me keimami vakatusa e yaga na Kalou ni me mai tiko nikua. Me keimami vakaivotavota kece sara ena nomuni vosa. Me vakarokorokotaki tiko na yacamuni Jisu, iVakabula e dina e donu. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara na siga nikua. Na ka levu tiko na vakavinavinaka ni soli tiko na vanua oqo, taumada me vakatusa tiko na bula sega ni taucoko tu, sa kerei tiko na nomuni veivosoti. Edaidai se rogoca beka sa na ka se raica e malewa kina na nomu bula, kerea na nomuni veivosoti. Nikua e lekaleka sara tou tiko, e. Tou vakavinavinakataki keitou, batabata na draki. So e voleka sara, sega ni lesu mai, sega ni lako mai lotu. So e osooso, so e wawale, so e tiko mai. Ia, au marautaka na tiko na ka ni bogi nikua. Emeni. Ia, au vakarautaka tu ni dua na lesoni. Ia na yaloqu e tiko ga e dua na ulutaga meu ulutaga vakalailai vei keitou tiko ga na Iperiu. Au kerea me tou na wilika vata. Na siga tolu keitou vakabalavu. Me tukutuku au na biuta, meu biuta ga vei keitou. Ni o lako lai wasea na macawa oqo, cevunu na vakasama ena vatuku. Mo kakua ni wele. Emeni. Emeni. Keda sa dua na noda vakawelewele tu. Praise God. Na vakawelewele na lotu. Na vakawelewele na uasivi kedatou na iTaukei. Kedatou vakawelewele tu. Okay, tou sa lako dua na soqo i se vo tiko i na vula. Tamata se eratou na lai tolu ga. Vo i na macawa sa katakata kina na lako. O, so sa qai via lako. Ena siga sa kele kina na basi. Na vosavosa cava? Vua ni vakavodo. O koya e sega ni via lako, o koya e marau tu, o koya e tauvimate, o koya e osooso, e galala na siga sa kele kina na basi. Ia kila na siga lesu mai kina na turaga, e sega na vua ni vakavodo. Praise God. Vosota na vosa vakaukauwa vei kedatou. Praise God. Tou kua ni wele. Emeni. O na lesu mai turaga o se bera sara. Emeni. O se sega ni mate, o se bulabula, o se fida, o se sega ni mate. Au na itukutuku ga au qiti oti, au meu tukuna na ka nikua, kua ni wele. Emeni. Iko rawa ni soli ulubale, o rawa ni qo, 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 qo. Ia na siga ya. O. Praise God. Au vakavinavinakataki keitou. Praise the Lord, e? Amen. Vakavinavinakataki keitou, dabe tiko mai ra. Amen, e? Au vakavinavinaka ni tou lako mai me tou rogoca na itukutuku, tou kua ni wele. Praise God. O keitou. Adi. Oso. Pick up six. Adi. Pick up five. Keitou 1 hour. Ei, o sa yadra. O via momosi toka, o batabata. Ei, o sa turi ga. Adi. Dua na ka e tarai iko tiko. Adi. Ke sega ni sa kele mai na nomu boso, mo pick up, ke sega, mo licavi, mo licavi nomu sene. Cava e madra tiko tu? Adi. Ei, o voroka na batabata. Adi. O voroka na momosi mada ga, o sega, o sa lako mai. Hallelujah. E dua na ka e uqeti tiko tiko. Ia, vata na lesu na qarava na Kalou. Amen. Sega ni dua noqu vakaiulubale, sega, sega, sega. Adi na. Au bula tu. Keu lako i ke na lotu, me raica noqu gone tuqava vaqo ni keitou dabe tiko i ke. Amen. Au marautaka. Keitou na lewe tolu gona qo, keitou tu kece sara na loma ni bai. Praise God. Dua ga na ka e tukuni tiko vei keitou. Ni vakawelewele na qarava na Kalou. Iko rawa ni o vuli, rawa ni o sobu, rawa ni o vutuniyau, rawa ni dravudravua. Ia na qarava na Kalou, dua na ka mo kakua ni vakaweleweletaka. Dua na siga. Praise God. Iko rawa ni tukuna tiko. Na mai kada tu, mo ni tu sulu kawa. Sa totolo. Dua na itukutuku sa tukuni tiko vei kedatou. O, au se fit, au se sega ni mate, sega, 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 sega. Don't say that. Iko na sega ni kila tiko nomu veisiga. Praise God. Iko rawa ni vakawelewele tiko. O, tou wilika mada na vosa ni Kalou. Amen. Praise the Lord, e? Praise the Lord. Batabata qo, au lako tu. Au sa tau vakavaka nikua. Au sa lako tu mai, au na lotu nikua. Batabata, au sa lotu tiko vei rau ya. E na lotu nikua. Dou veimachelaka na lotu ga nikua. Me cava? Na yaloqu e vica na dina au na tukuna vei keitou. E a na yavalati au tiko. Au na sega ni rawa kina meu vakailoilo. Praise God. Lelevu nikua, vei keitou lelevu sara na lotu nikua. Ni au lako lai wasea na itukutuku qo. Amen. Ni au raica na tukutuku nei Joe. Qori ni vakailoilo tu e. Ia ni mataka. So keitou lako lako sa yadra tu e. Praise God. Okay, tou raica mai Iperiu na wase 2. Sa dina. Tikina e 3. Vica ga na dina au madrai mo sega vale vei keitou, au na biuta ga e tolu i wasea, macawa qo, au vakabauta, au mada ga e lauti au tiko na Iperiu kena wase 2 tikina e 3. Matai ga ni tuvasa, 2, 3. Ena bula vakailei keda, keda eda sa vakaweleweletaka na bula levu. Okay, rauti kea. Eda na bula ga vakaivei ko i keda. E? Kevaka da vakaweleweletaka tu na bula levu qo, e rua ga na bula, e rua ga na bula e vakarautaka vei keda na Kalou. O eli, na rusa tawamudu, na bula tawamudu. O eli sega ni vakarautaka na Kalou me nomu kina o. Sega. Na heat, na katakata ke iko sega ni handle-taka, sega ni rawa. E vakarautaka sara na tevoro. Na bula vakarautaka na Kalou, na bula tawamudu, na bula sulu, iko lako ga mai qarava na ka vavinaka na Kalou. Ia na noda vakawelewele, o iko ga o via lako tiko i ke. Na Kalou sega ni a digitaki iko mo lako na rusa, o eli, sega, sega. Praise God. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou, eda na bula rawa vakavei ko keda. Kevaka eda na vakaweleweletaka na cava? Na bula cava? Rogoca na wili, na bula cava? Na bula levu. Sega ni bula na bula levu ko da lako tiko i vesu, ko da bunobuno, ko da oca tiko, da buno. Ei, na bula levu solia vei keda na Kalou, ena tawamudu ni bula. E, iko na sega ni rawa ni vakawelewele tu ga na qaravi Kalou. Mo rawata sara na bula tawamudu. No, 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 no. Iko na sega ni rawa ni vakaweleweletaka tu na bula na qarava na Kalou, mo rawata na bula. Sega, na siga ya. Amen. Iko ni vaqo, vaqo, ni a siga sa tu kina i bati ni bula. O vakasama ni titi. Ya dua na gauna ni vakanananu. O koya ena lako mai vei koya na vakanananu. Ena qai vakananuma vei koya na Kalou. That's why e solia tiko na gauna me a davo tiko ni vakamatei koya tiko. For us, ko ta lewe tiko. Na opportunity ga qara solia tiko na Kalou. Qo sara ga. Qarava na Kalou. E, vakasausau mada na Kalou. Amen. Sota vaka e. E, praise the Lord, e? Amen. Keitou tu na gauna qo, na wawale, na tauvimate, na batabata, sega, au na lako. Amen. Bible study au na lako, au na duri. E? Au se bera mada na cakacaka. Na va na kaloko au dau duri. Au mo duri. Mo wili noqu iVolatabu, mo masu. Amen. Sega baleta noqu cakacaka na siga ya, sega. Baleta na bula au na wasea vei keda e vica na dina. Na bula e solia vei iko na Kalou. Mo kakua ni o qai regret. Mo kakua ni mo dua na gauna mo qai veivutuni. It's too late. Amen. Matai ni dina, eda na bula rawa vakavei keda kevaka da vakaweleweletaka na bula levu oqo. Matai ni dina, tukuni tiko ga mai na tikina e 1. Da wilika vata na tikina e 1. 2, Iperiu wase 2 tikina e 1. 2, 3. O koya oqo ena nona vakananuma o levu sara. Ka eda rogoca de dua na siga ena cava? De dua na siga na yali. I kila vei ira kece na yali tu qo. E? De dua na siga ena yali. Amen. Iko sa vakayali tu na lotu. E? O iko ka sega ni lotu vakasauri, sega. A tekivu mai nomu cava, nomu vakawelewele tu. E sega ni o qai yali vakasauri, sega, sega, sega. O koya dua na gauna a vakawelewele tiko. O, dua na siga bera, dua na siga vakawelewele, ulubale. Qai dua tale siga, siga lotu. Taka lotu, sega, sa pesi. Dua na siga iko vakawelewele tiko na masu. Oti au baci sega ni masu, au baci sega ni masu, au guilecava na masu. Qai dua na siga iko sa sega ni via masu. E tekivu vakawelewele. Au sa sega ni wili Volatabu. Au sa sega ni wili Volatabu. Lawalawa ga, iko sa sega ni vakabauta na vosa ni Kalou. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. O koya oqo e dodonu meda cava? E dodonu meda cava? Vakananuma. Vakananuma tiko. nanuma tiko, isa dua na siga au sa na mate, isa dua na siga au sa na yali, isa dua na siga. Me vakatoya na nomu bula, vakananuma tiko. Baleta e dua na siga, vaka e warning. Ni dua na siga ena yali. O ira na yali qo, sega ni yali vakasauri. Yes, God. O sa vakawelewele, vakawelewele. O sa sega. Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. E dua na siga ena yali kina vei keda. Dua na vanua vakarerevaki mo dodonu mo sa sega ni via lotu, mo sa sega ni via vakasauri. E cava? E tekivu ga na nomu vakawelewele. Praise the Lord. Ke tutu dua na gauna qo me tara tu na nomu bula, na nomu bula taucoko. Kakua ni vakawelewele na nomu qarava na Kalou. Praise the Lord. Na bula oqo kei na bula tale ga sa bera mai. Kakua ni wele. Qai vakatautauvatataka nomu sega ni dau vakawelewele na levu cakacaka. Imagine, e? Au sega ni kakua ni qo se tu keda sa na kila tu. O, keitou lako lako vaka o sa yadra tu. O sa batabata wale. Sa vaka. Dua na ka sa biligi iko. O sa turi mada ga. O lai vosota tu. Dua na dina levu tiko. Matai. Tiko ga mai na Korinica. Why? Cava na vuna talatala? Dou raica mada na Korinica. Raica mada na karua ni Korinica. Karua ni Korinica. Kena wase 5. Karua ni Korinica wase 5. Tikina e 10, da wilika vata, e? Karua ni Korinica wase 5. Why? Cava na vuna talatala? Kua ni wele tiko kina. Cava, kua ni wele tiko kina. Karua ni Korinica wase 5, tikina e 10, rua, tolu. Ni da sa rairai ko i keda kece ga ena mata ni tikotiko ni veilomani nei Karisito. Meda rawata yani na isau ni veika sa caka ena yagona. Me vaka na ka sa caka ko koya, se vinaka se ca. Amen. Ni da na rairai ko i keda kece ga, everybody, tamata lotu, sega ni lotu, tamata ivalavala ca, tamata, everybody. Amen. Ena mata ni veilewai ni tikotiko vakaturaga, dua na siga o na lewai. Dua na siga daru na lewai. Dua na siga daru na lewai. E, dua na siga daru na lewai. Iko bese tiko ni lotu, bese ni qarava na Kalou, vakawelewele tiko, iko laiva tiko, laiva tiko. Amen. Dua na siga o koya vata kei iko, daru na duri. Praise the Lord. Na ka e vakarerevaki kina qo. I vuravura qo. Ira na kauta mai dua na loya, mai cava? Sa vakataki iko. Na ka qo tu na vaka sa tu. Ia mai kea. E warai na loya. Ei, vakasausauta mada na Kalou. E? Cava na vuna mo vakawelewele tiko kina? Baleta na cava? Tukuna vaqo na vosa ni Kalou. Ni da na rairai ko i keda kece ga ena mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito. Au se bera vakadua niu mau tu na trial na gauna. Au dau rogoca na presence ni tu na veiwatini veilewai. E dua tani tale na ka. So na rere. So dau rere. So a dua na nomu tu me lasu, sa lai sigi lasu ga, e. Baleta qai vakasamataka na presence ni Kalou. O koya raici iko tu, raici vinaka tu, kila tu nomu bula, sega ni o lasu, kila tu nomu tucake, nomu dabe, nomu lotu vinaka se nomu lotu vakaca, nomu vakawelewele se nomu, o koya e kilai iko vinaka tu, cava tale? Cava tale dou se vakawelewele tiko? Kakua ni wele, baleta keda na rairai ko i keda na mata ni tikotiko. Praise the Lord, e? Praise the Lord, e? Amen. Se o bula, se o mate. Mo kauti keda vakatotolo ga. Na rairai ya, ena na tucake taucoko. Taucoko, everybody, e? Tou wilika mada na Vakatakila. Ko sa tiko. Tou sa raica mada. Vakatakila. Kila tou wilika sara na wase tou ni kuni vakadewa toka tiko talatala. Da raica vinaka sara na cava tiko na wase ni Kalou, e? Vakatakila. Na kena wase 20. biu ki na drano bukawaqa, ko koya kau sa sega ni bulai ena ivola ni bula. Oi. Sa sega ga na yacamu, sa gole. Ia qori ni vaqara dua na loya kei. Au sa tukuna ga qo na bula qo e so e 70, o Nancy sa qai 34. Na bula qo e lekaleka ga. Ko na bula tawamudu dina, ko na bula sega ni vakacavacava. Qo, sa qai lai tekivu i kea. O ira na lako na bula tawamudu, kei ira na lako na drano bukawaqa, na drano bukawaqa na eli. Na qara e sega na botona. E vakarautaki me nona na tevoro, vakararawataki tu ena siga kei bulu. Ena siga kei mate. E rau vesu o mate kei bulu, o rau na spirit ya. E rau vesu. O iko nomu vakararawataki tu, iko na sega ni mate. Baleta na spirit ya sa kau tani mai. Cava tale me daru vakaleletaka tiko kina na lotu? Amen. Praise the Lord. E sega ni dua mada ga vei keda me vakararawataki tu na siga kei bulu. Ni sa kau tani o bulu kei mate, e kau tani. E tu ko besetaka tiko na tevoro me da rogoca. Ka levu. Ke dua na ka, ke dua ga na ka mo turi na yakavi ni, be serious. Io, vaka tiko sara na. Praise the Lord. Ani tukutuku ga. O, ta tiko dua tukutuku. Io, sa da vaka e uqauqa tiko ga ni luku sa vuna tiko. Io, mo tukuna tale vei keitou. Ni raici keda. Keda vakadavele tu. Na dina oqo ke o ciqoma na nomu. O, iko vakacava na batabata se na vawale se na tiko tiko cici mai. Baleta iko sega ni vinakata tiko mo mistaka na vanua ya. I ke, ni o lako, e tiko na kena lesoni. Tiko tale na kena diagram, na kena tiko. O ka na qai dua na gauna qai tauri keitou talatala Jo, e? Praise the Lord, e? Na veilewai ke, tukuna vaqo. Ia na wasawasa sa soli ira mai na mate sa tu kina, ira tale ga kei bulu erau sa soli ira mai na mate. Everybody, tamata, lotu, sega ni lotu, tamata kece. Ena sa taka mireri ni tikotiko tabu. Sa qai mai vei na yacau, sa gole ke, gole ke, a koya sara ga. Ni o taro vinaka na dina oqo. Iko na sega ni wele. Au na gane. De qase, de gone, de sista tiko i CWM, de tiko i. Keitou dau marau ga ni keitou lotu vinaka tu ni keitou tiko i lotu. Me sega ni dua, me kece, me cava. Ke takoso na dredre, se takoso mate, se turaga. E dua ga na ka e tataunaka vei keitou ni turaga. Me keitou kakua ni biuta vakadua na qara. That's it. E sega ni dua na vale, e sega ni dua na ilavo, e sega ni dua na noqu ratu, mate tu mai Kadavu, talatala. E dua ga na ka e tataunaka vei keitou. Tou kakua vakadua ni biuta na qarava na Kalou. Na dina ya sa raica tiko sa lako. Praise the Lord, e? Na noda lako sega ni da lako vakasoso lotu, sega ni da lako vakavuvale, da lako duadua oqo, e? Da na veilewai taucoko. Na sula o ira na so ra mate i wai, ira mate i vei, vuna kece ga era lako taucoko mai. Sa da qai mai lewa. Vakalekaleka. Ko na balavu sara, ko na sega ni dua tale na gauna qai wasea vei keda vica na dina levu tiko ke. Baleta mo kakua ni wele. Ni tukutuku ga au gadreva mo tukuna vei keitou. Mo kakua ni wele. Au marautaki keitou, vakavinavinakataki keitou. Dina ni batabata. Tou osooso. So beka tou mate. Au marau ni lako mai lotu. Vinaka vakalevu na lako ni Bible study. Vinaka vakalevu na nomu kakua ni vakavinavinakataka na iVolatabu. Kakua ni tou vakavinavinakataka na mai na masu. Baleta tou vaqo na vosa ni Kalou. Eda na dou sa lako kina, dou sa kila tale ga na kena sala. Na dina levu ga eke, iko kakua ni wele, baleta na cava? Dua na siga ena lesu tale mai ko koya. O, e vakasausau toka mai. Kevaka vei siti ko te talatala sa i kona diagram ya. E ko na gaunisala lelevu rau tu. Na tamata vakabauta na gaunisala, era mumuri kina na tamata vakabauta lelevu. Tamata vakabauta, tamata lotu, tamata lotu, e? Tamata lotu. Ia ko na dua tale gaunisala, ko ira na obedience, ko ira na cakava sara ga na ka e vinakata na Kalou, eratou lai tu vaka. Keda na lelevu tamata lotu. O lotu, e tu i vale. O lotu, e caka bula toka na ivalavala ca. Na i ke, na lesu mai ni Turaga, e tiko ga o ira na mai kau. Praise God. Vakasausau toka mada na Kalou. E tiko ga o ira na vakarautaki na vanua era tiko ni Turaga, vakabauta na Turaga. Heaven is a prepared place for a prepared people. Woo! Vakasausau toka mada na Kalou. Heaven is a prepared place. Tukuna mada ga vaqo na Kalou. Sa vuqa na tikina. Au sa lako meu vakarau tikina e dau tiko na imadou. Ia kau na lesu tale mai. Kau na mai kauti kemudou vei au, mo dou lai tiko tale ga na vanua au sa tiko, ena itukutuku vinaka. Ia cava dou sa da qai vakawelewele tu, vakawelewele tu. Iko sega ni sauma, e? Iko sega ni apply-taka dua nomu visa, sega. Iko bulataka ga na vosa ni Kalou, kakua ni wele. Qarava vinaka na Kalou. Baleta na cava? Na siga lesu tale mai kina. O. O, sa tiko, se levu na ka se vei keda. Praise the Lord, e? Vinaka me tou taura mada ga qo. Mada me qo tou na qai wasea tale. Praise the Lord, e? Amen. E vaka na sauriva ni mata. Ena lesu mai na Turaga, ena laga mai na o. E vaka na makeneta. Ena lako ga o ira na nona. O ira na sega, na tu ga mai. Amen. Tesalonaika. Matai ni Tesalonaika, wase 4. Tou na qai mai wasea vei keitou macawa mai qo, e? Veisureti mai macawa mai qo. Amen. E? Ei, tou lako mada tou lai rogoca dua na itukutuku. Praise the Lord, e? Na lesu mai ni Turaga e ka dina. E rua na ka e takoso na gauna qo. E rua na ka bibi. E rua na ka bibi e tiko. Matai o mate. Au wasea tu mai Viti, wasea mai vanua kece mai. E rua na ka e vakadomobula tu qo. Da na waraka tu na lesu mai ni Turaga. Ia e dua e vakacaca tu qo o mate. Ke takoso o mate, takoso anytime. Iko mo sa kila, mo sa kila. Ka mosimosi, ni gauna ke dau caka dua na somate. Na taro tiko ni yalo. Dau taro tiko ni yalo. Ia rau tabaka na bula se sega. Rau tarai au lotu, dau veigauna ke dau tarai au tu. Ia rau tabaka na bula se sega. E so dau vakawelewele tu na qaravi Kalou. Dau solia tu vua na tagi na Kalou me davo tu sega ni mate tu. E so. Hit ga i gaunisala. Bera noqu vakatutusa, iko sa bera, iko sa bera, iko sa bera. E so. E solia tiko vei ira na opportunity na Kalou. Ira vaka, ia. Dou davo tiko ni bula so. Sega ni vica, so vaka. E sega vakadua ni cala, ya na gauna e dau vakarau kina. Na opportunity sega ni vakarau, bula na cala, mo kua ni mai tu e bati ni bulabula. It's late. Dau sa tava tu, turaga, mo qaqa. Keu sa tu i Viti, talatala. Kemudou rogoca, kemudou lotu. Na ka ni lotu. Siga Rua, Siga Tabu na ka ni lotu. Dabe toka mai muri. Kaci na Kalou tabu, kaci tu na me masulaki, veivutuni, rogoca na vosa ni Kalou, ko qai dabe toka mai muri. Nona suka ga ke tarai koya na mosi ni kete vakaitamera. Ratou sega ni tauri koya, ratou sa cicivi koya i Sitebule, me sega tale qai. Emergency sara ga. Au qai lako tale yani. Moni sa qiri tale mai vei au na tavale. Talatala. Kerekere, dou lako mai valenibula. Dou lako. Kerekere, kerekere, kerekere. O tou ni sa lako toka. Sa tauri koya tu na misini. Na gusuna. Na opportunity ni vosa sa sega. Na misini ga sa tauri koya tu. Na mosi ni yaloqu. Sa kila ga na Kalou. Niu raici koya, sa sega ni vosa. Sa lako toka na wainimate. It's too late. cavuta o koya. Sa leqa na Turaga. Au sa wasea tiko na vanua sa Kalou na vosa vakatutusa na masu sa. Na kena isau tu sa lako mai na gone ni matana. It's too late. Na gauna solia vei keda na Kalou, na Kalou, keda vakaraica tu. Sa bale tu. There is a time. There is a time. Iko na qai cava tu na, iko na qai vakamamasu lesu tale. Praise God. Na Kalou. It's a time for everything. Okay, au sega ni vakaraici keda tu. Au marautaki keda tu loma i tu ni tu rogoca rawa ni tukutuku. Macawa mai qo veisureti mai. Praise God. Amen. Na vosa ni Kalou me tou vavarau kina. Kena ikarua. Iko raica na ka sa oti mai Isireli. O ni tale me vakawelewele tiko. Na ivalu tarogi tu qo kei na ka tu qo. Keitou tu e mai Viti. O ni tale me vakawelewele tiko na qaravi Kalou. Ya na sikinala vei keitou ya. Mai tale lotu. Be serious. Qaravi na Kalou. Praise the Lord. Noqu wasea vei keitou na macawa mai qo. Amen. Na itukutuku ga mo na tukuni vale. Eda na bula rawa vakavei ko keda kevaka da vakavinavinaka. E sega na ua ni vakavodo. Amen. No. Na lesu mai ni Turaga na macawa mai qo. Era Korinica. E vaka na sauriva ni mata. Sauriva na mata. Bera tale vakatutusa. Bera tale. It's too late. The opportunity solia tiko vei iko na Kalou. O ni lesu. Au qaravi Kalou tu mai na gauna ya noqu se kalili mono. Au sa sega tale ga niu regret meu lade tu, se meu sega. Keirau mate vata ga na Kalou. Keitou dau veitalanoa, se tu na lotu, e tu se tu. A keitou vakacegu tu na vei keimami. Totoka na bula qo. Ia na bula sa bera mai. Ko na dina ya mo tou wilika tu na Vakatakila. O mate kei na bulu, rau sa biu ruarua. Sa qai vo tu a damu iko, mo dau vakararawa. That's too hard. Tu vata kei au mo tu na mata. Oh, hallelujah. Kalou vosa kece vei keda tu. Vosa vei au. Tu dua na gauna mo kakua ni wele kina. Kakua ni wele. Levu na ka na vakasosataki iko. Ulubale, na vuvale. Siga oya. Yes, sir. Na gauna e soli tiko na Kalou, vosa. Macawa mai qo, veisureti mai vakalevu. Me rogoca na vosa ni Kalou. Amen. Sega beta na ka ni lotu. Sega baleta na nomu bula, tau nomu bula, tau nomu bula, Kalou. Tu na vaka na vosa ni Kalou. Keda na bula rawa vakavei keda kevaka da vakalewe. Keda na wele, na wele, na wele, na wele. Sa rawa vei iko mo vakatotolo na gauna ni cakacaka vei nomu boso, e. Iko dodonu me uasivi sara mo qarava na Kalou. Vakaio, vakacava na kena dredre, vakacava na batabata, vakacava na momosi. Sega, au na lako mo qarava na Kalou. Me cakava, au wasea tiko na tabuni ni bula, vakarautaka. Tu na vaka na vosa ni Kalou. Vakarautaka e dua na tikina. Au na lesu tale mai. Ya dua na itukutuku vinaka mo, me noqu, me noqu. Yes. Dua na siga na Kalou na lesu tale mai, na kauti au kina. Sa vakarautaka. Kena ikarua ni dina, wasea tiko na Kalou. Eda na rairai koi keda kece. Taucoko, everybody. Ke o lotu se sega ni lotu, dua na siga eda na rairai koi keda kece. O, vakavinavinakataka na Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cavuta vata kei au na qaqa ni masu qo, dua na sere, na masu, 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 masu. Cavuta vata na qaqa ni masu qo, tu na nona mata ni joni tu ni. Kevaka e dua sa vakatusa na nona ivalavala. E yalodina, yalododonu, ko na tautau ni valavala, vakasasamataki keda na veika kece sasa. Be serious. Suka, rogoca na vosa ni Kalou, kakua ni wele. Take time to read the Bible. Take time to pray. Taura na gauna mo lako mai lotu, me cakava. Ya na vanua ena vakadreti iko tiko, kakua ni wele. Rogoca na vosa ni Kalou. Karua na dei, dua na siga ena yali kina vei iko na dina na ka iko sa rogoca. Cavuta vata kei au na qaqa ni masu qo, Turaga Jisu. Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni vosa vei au. Ni vosa vei au. keimami tiko na Kalou. Vosa ni vakamatata vei keimami. Vakananumi keimami tiko na Kalou. Ni veika kece na vuravura oqo, ena bula oqo na Kalou, sa vakaicavacava kece ga. Sega ni dua na ka e tudei na bula oqo na Kalou. Turaga, keimami sa masu kina ni vukea na neimami bula na Kalou. Me keimami kila na Kalou. Aleluya, ni sa voleka mai na nomuni lesu mai na Kalou. Sa tekivu me vakaraitaki koya mai. Turaga, na veivakatakilakila eso na Kalou. Ni sa voleka na nomuni lesu mai. Vukei keimami, me keimami vakarautaka na neimami bula na Kalou. Ni veitata vata kei kemuni. Me kakua ni keimami wele. Kakua ni keimami moce. Kakua Turaga ni keimami vakaosoosotaka na neimami bula ena veika tale eso na Kalou. Ena sega ni vukea kina na neimami vakavakarau. Keimami sa masu tiko na Kalou. Ni vakananumi keimami, vukei keimami, vakayadrati keimami na Kalou. Ena vuku ni bula levu ni sa solia vei keimami. Keimami sa masu kina Turaga. Keimami sa kerea kina na Yalomuni na Yalo Tabu. Mo ni vakananumi keimami tiko, vakayadrati keimami tiko, vakananumi keimami tiko na Kalou. Yavalata tiko na neimami bula na Kalou. Me keimami toro vakavoleka yani vei kemuni na Kalou. Me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina.